Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumtsa shim lu mai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng nga malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata 7 ya, laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata 3 ta praw 3 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng ningnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 21 kaw na 28. Dai rai nna Yesu gaw, "Nang gaw kamsham myit kaba ai numsha rai nga ndai, nang ra sharawng ai hte maren byin wa lit ga," ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai ahkying kaw nna nan, shi a shayi sha mai mat lu ai. Dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Hkanan amyu numsha a kamsham ai myit kaba a majaw, shi a kasha nat Satan zingri nna machyi sawng ai kaw nna, mai tsai wa lu ai mauhpa atsam hpe mu lu nga ai. Madu Yesu gaw dai Hkanan numsha hpe hkwi hte shabung shingdaw timung, myit machyi mara shagun ai lam n nga ai sha, Yesu gaw teng teng sha shi a kasha hpe matsan dum shamai ya na tup hkrak kamsham wu ai. Anhte mung Hkanan numsha zawn, Madu Yesu hta kamsham myit kaba hte hpyi jahtau let, ra kadawn nga ai chyeju ni hpe hpyi la nga ga law. Ya matut nna, Sarama Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ram machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, tinang a dum nta sinwang shi n rai, tinang shanu nga ai makau grup yin lamu ga ni hta hkai lu hkai sha chye na hpe, kalang mi bai tsun n-gun jaw garan kachyan ya mayu ai. Dai ni na anhte a mungdan masa hpe yu dat ga nga yang, gun rai manu, lusha manu ni, lani hte lani rawt lung wa nga ai. Mungdan n simsa, n ngwi n pyaw lam ni a majaw, tam lu tam sha yak ai, hkawm wa hkawm sa yak, htaw lu htaw sha yak ai gaw lam mi, lamu marang a majaw, hka kaba nna, lam hte mahkrai ni jaw htan mat ai, lamu ga gyi nna, lam ni gyi ru hten lawm mat rai nga ai gaw, gade n na ai ten hta sha, anhte Jinghpaw mung hta hkrum sha sai rai nga ga ai. Mungdan n simsa ai majaw, ja gumhpraw tam na yak taw nga ai hta, lusha manu ni gaw lani hte lani grau grau she rawt dingyang rai taw nga ga ai. Bai langai mi gaw, arang kaba bang nna galaw ai hkai sun ni yawng ngu na daram gaw, dat namhpun hte hkai ai lusha ni law nga ai majaw, hkamja lam a matu n hkrak nga ai. Dai re majaw, sun hkauna lu ai ni gaw, sun hkauna galaw shakut ga, dum nta wang hpe mung majoi n shaman da ga, hpa sha mi rai tim, hkai tawn da ai rai yang she, mari n ra ai sha, di sha lu na ga ai. Tinang hkai tawn da ai hpe di sha ai gaw, myit kabu pyaw ai hpe hkam sha lu ai hte, hkamja lam a matu mung, hkrak ai shingra lusha ni hpe lu sha na rai nga ga ai. Grau nna ya ten, anhte a Myanmar mungdan gaw, buga shara shagu ngu na daram hta, gasat gala majan byin ai majaw, mungchying masha law law wa, hprawng yen koi hkawm ra nga ga ai. Dai zawn, hprawng yen koi hkawm ra ai ten mung, lani lahkawng ni sha n rai, bat mi bat lahkawng sha mung n rai nga ai. nkau mi shata manga kru na ai, nkau mi shaning hku hprawng yen hkawm ra ai ni nga ai. Tinang hprawng yen hkawm ai shara gaw, hkai lu hkai sha mai ai shara mung rai wa chye nga ai re. Masha ni dut ai hpe sha mari sha taw na malai, lama hkai sha mai ai shara hkan hprawng yen hkawm ra ang wa ai rai yang gaw, mai byin ai ladat hte tinang di sha na matu sha gaw, hkai sha na hpe dum ga, n lagawn ga ngu tsun n-gun jaw mayu ai. Tinang gaw ndai shara hta gade daram na hkra nga na kun, ngu ai hpe sawn shalawm nna, hpa baw hpe madung hkai sha yang, grau kaja na hpe myit sawn la lu mai nga ai. Lama na shaning hku nga na masing rai yang gaw, laning mi tup di sha mai ai hkai tum nli hpan ni hpe ningshawng da nna, hkai na kaja nga ai. Bai nna, du hkra ladaw hta hkan nna hkai sha mai ai namlaw namlap ni hpe mung hkai sha ga ai rai yang, shani shagu hpan mi n rai hpan mi gaw, tinang a sinwang hta na di sha lu na ga ai re. Majap saba, hkyen bawng, nawkyu shapre, chyinghkrang zawn re ai, shani shagu kahti galai di sha mai ai, aten kadun laman di sha mai ai, namlaw namlap ni hpe ningshawng jaw nna hkai sha na kaja ai. Tinang nga ai shara na lamu ga namhpun ni hpe mung chye maram nna hkai sha yang, grau kaja na re. Asi sha si mai si maw ni hta na hkai na matu loi ai, kumgyin nawkyu zawn re ai, ru hkrawn ai hpun amyu ni mung, grai wa yak yak hkak hkak rai, shara galaw lajang ya n rai sha, hkai sha mai nga ai. Bai nna, shara nau n lata ai sha, shaning tup hkai sha mai ai hta, yung padi mung lawm nga ai hte, saba majap, bahkri si ni hpe mung, tinang dum nta masha ni di sha lu na daram sha gaw, dum nta wang ni hta hkai sha lu ga ai rai yang, hkamja lam hte mung htuk ai shat mai kaja ni lu sha na hte, shat mai mari sha na gumhpraw grai hkyam sa na gaw, teng sha rai nga ai. Bai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, shadu lu shadu sha ai shaloi, yi shaban, kambang ban, mahkaw nam hte gala hpagyi ni grai jai lang ga ai re. Kaja wa nga yang, ndai shakau shaban lap ni mung, grai tu loi ai, aten tup hkai sha mai ai shakau shaban lap ni rai nga ai. Gat sa shagu shakau shaban lap mari nna, gumhpraw shama taw na malai, tinang a dum nta wang hta hkai tawn da ga ai rai yang, dum nta masha ni di sha na matu sha gaw, mari n ra sha, galoi mung di sha lu mai ai rai nga ai. Shakau shaban ngu ai shaloi, shanam hte shagrang hpe mung n malap da ga. Shanam hte shagrang lu hkai da ai rai yang mung, grai nan akyu hkam sha lu na ra ai. Ndai shakau shaban lap ni gaw, lamu ga shara law law mung n ra ai, shara kachyi mi nga hta rai tim, hkai sha mai ai rai nga ai. Lap katsing sha hpun ni rai nga ai, chyingdaw lap, hparang lap, htingkye, angnam, ndai ni hpe mung, hka jaw loi na shara hkan hkai da ga ai rai yang, aten shagu di sha lu mai ai namlap ni rai nga ai. Du hkra ladaw lamu marang masa hta hkan nna, hka jaw ya ra ai zawn, lamu ga sau kaja n kaja hta hkan nna, namhpun kaji kajaw bang ya ra jang bang ya rai nna, hkai sha ga. Kalang mi hkai da sai hte, majoi kabai tawn da ai hku rai yang chyawm gaw, gade n na yang si mat na re. Hkai n mai hpun ni hpe tsing magang jasan ya, ga shalau pawm ya ra jang pawm ya rai, kalang marang gawn lajang ya na gaw ra nga ai. Namhpun a matu hkai sun kaba ni hta na zawn, dat namhpun ni mari bang n ra nga ai. Shingra namhpun ni rai nga ai, atsawm sha yet tsam mat sai, ga shatsam ni, dusat hkyi, namlap shatsam zawn re hpe tam bang ya ga. Dai gaw, shingra namhpun rai nga ai majaw, hkamja lam a matu mung kaja dik ai, si mai si maw ni hpe di sha lu na rai nga ga ai. Bai, lai wa sai lamang ni hta tsun shana ya sai hte maren, dum nta shakawk hta galoi mung jai lang taw nga ai, n-gu kashin ntsin namhpun, udi kawp namhpun ni hpe mung, shingra namhpun shatai, akyu jashawn jai lang chye ga. Dai zawn rai, tinang a dum nta sinwang hta, dang di dang dep ai daram, hkai lu hkai sha ai gaw, myit kabu pyaw ai akyu hpe mung hkam la lu na rai nna, hkumhkrang myit masin, ngwipyaw hkam kaja ai akyu hpe hkam la lu na ga ai re. Dai re ai majaw, ya na zawn gun rai manu, lusha manu ni, lani hte lani, grau grau rawt lung nga ai aten hta, mai byin ai made, tinang a sinwang hta hkai lu hkai sha na n lagawn ga. Lama hpyen koi yan hprawng hkawm ra wa yang mung, mai byin jang, du ai shara hta hkai lu hkai sha na matu, hkai li tum ni bang shalawm kun ga ngu, tsun n-gun jaw garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang Hpyen Yen Kam kaw shanu nga ai, Sara Pita Nchyang Nawng Mai gaw, lai mat wa sai, Jun lai shata 6 ya shani hta Laiza Jau Ginwang na, 40 awng da sai ramma ni hpe, Laiza Ramma Komiti kaw nna hkrum tsup ai hpawng lamang hpe, daw langai hku nna Laiza Ginwang Up Wa Jau Mat hte Mwi Hpu Naw Grawng kaw nna, misa hkungga nawng ya sai. Daw lahkawng hku nna gaw, misa ngut ai hte, Laiza Ramma Komiti kaw nna woi wan let, hkrum tsup ai lam a yaw shada lam ni hpe sang lang dan nna, hkrum tsup hpawng hpe hpang wa ai hta, du sa ai ramma ni uhpung masum garan nna shachyen shaga ai, bawngban hpawng ni galaw ai hte, grinsup lamang ni hpe jawm galaw ai rai nna, hpawng hpe shangut la lu sai. Bai, ndai hkrum tsup hpawng hta ramma 10 shadang sha ni, marai 67 hte, tara hkaw sara ni marai masum shang lawm let e, Karai Kasang a chyeju hte awng dang ai hte galaw la lu sai lam, shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Zawbung Jau Aseng, Zawbung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVA magam gun ni yawng hpe chyeju dum dat lu nngai. Ngai RVA kaw ka bang dat ai laika ni n chye n gaw rai timung, grai htap htup manu hkra shapoi ya majaw, RVA magam gun ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Bai nna, anhte Zawbung Jau Ginwang ni mung, RVA de matut mahkai laika ka bang ga ngu, yawng hpe saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugawng Jau Aseng Namsheng mare Lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten hta gan bawng magam mungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, nu yan wa hpe mung chyeju dum nngai. RVA magam gun ni hte RVA shiga madat hkam la nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam ja, simsa ai chyeju hkam la lu mu ga akyu hpyi dat lu nngai. Ngai mu mada ai ningmu hpe bai gam garan hpaji jaw shadum dat mayu nngai. Moi de asak kaba sai ni a makau e shanhte jahta tsun ai hpe na yu ga ai. Ya ngai nan myi jaw she mu lu ai. Ga malai hku mung tsun ma ai. Dai ga malai gwi gawt ai shingna she nga ai. Masha gawt ai shingna n nga ai, nga nna tsun ma ai. Ya gaw masha hpe mung gawt ai shingna n nga ai nga tim, gawt ai lam ni galaw tim, n chye na nga, katsut ai ngu ai masha law law hpe mu nga ai. Moi de dusat ni hpe anhte shinggyim masha ni matsa mawa ga gaw, ya anhte shinggyim masha ni kaw dik wa ai ga rai sam sai, she ngu myit dum lu nngai. Hpa majaw nga yang, ya prat na masha ni wa, dusat ram pyi n chye myit wa ai hpe mu mada lu nga ai. Sadi dung ai lam mung, dusat ram pyi sadi n dung ai hpe mu mada ai. Masha a num kaw masha wa a la sa nga, tinang a hkungran num hte tinang a nhkyang hkret kasha ni hpe tawn kau da nna, masha wa a kundung hku hpe sa jahten rai byin taw ai hpe mu lu ai. Shi a hkungran num hte shi a nhkyang hkret kasha ni hpe wa bau na matu gade shayut gawt timung, tinang a hkungran num nhkyang hkret kasha kaw n chye wa ai la hpe mung, ya ngai myi jaw mu mada lu nngai. Ndai lam gaw hpa hta ning ra ai kun, kadai hta mara nga ai kun ngu she myit sumru na zawn, dai masha hpe gawt timung, n chye wa ai majaw, dai num ma hkan nu ni arau n lu nga ai majaw, ma hte ma hkan nu ni, lani hte lani, shaning hte shaning, tsanggang wa ma ai hte, ndai zawn tsun shadum ai gaw yawng ni myit masin lawan dum hprang la mu ga matu hte, masha wa a lam hpe myit shang sha nga ai ni yawng dum hprang wa lu na matu shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Internet manghkang a majaw, RVA lamang ni hpe bat mi jan na hkra n lu shalai ya lai wa ai shiga. RVA Jinghpaw Nsen Shapoi Dap kaw na shani shagu shapoi ya taw nga ai lamang ni lai wa sai bat mi jan n lu shalai ya ai lam byin lai wa sai rai nga ai. Lai wa sai July shata 25 ya shani kaw na, Jinghpaw mung shara law law, phone hte internet matut mahkai lam ni n lu mat ai majaw, online lam yan hku shalai ya taw nga ai RVA lamang ni hpe, July shata 23 ya shani kaw na, August praw 1 ya shani du hkra, sep kawp n lu shalai ya ai lam byin lai wa sai re. Ya ten du hkra, Jinghpaw mung Myitkyina hte Manmaw shara ni hta internet matut mahkai lam n lu nga ai. RVA Kachin rung daju ai Myitkyina muklum hta MPT phone hte matut mahkai lam shara nkau hta lu galaw ai rai tim, internet n lu ai majaw, shiga hte lamang ni hpe shalai ya na matu, yak hkak ai lam ni nga ai. RVA Kachin Likham Wa Jau hte magam gun ni kaw nna, shawoi na zawn shiga ni law law n lu shalai ya tim, shani shagu na lamang ni shalai ya lu hkra, ladat tam nna shakut nga ga ai lam, shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni chye lu na matu, shiga jaw shana ya dat lu ga ai. RVA Jinghpaw Nsen Shabrai Dap gaw, lai wa sai 1982 ning kaw na, shiga hte lamang ni law law radio kaw na shapoi ya taw ai rai tim, 2018 ning kaw na, ya na prat madang hta hkan let, radio, shortwave lamang hpe jahkring kau nna, online social media lam yan hku, shiga hte machye machyang lam lamang ni hpe shani shagu garan kachyan ginlen ya taw ai rai nga ai. Ya na zawn, shortwave radio hku nna nsen shapoi lamang hpe dawm kau ai lam gaw, prat madang hta hkan nna, internet online hpe madung tawn jai lang ai masha, law wa ai masa hta hkan nhtawm, RVA mung online lam yan hku madung hkawm sa mat ai rai nga ai. Lai wa sai July shata 26 kanu kawa poi nhtoi a matu, mahkawn kumhpa hpyi tawn da ai shiga madat ni grai law ai rai tim, internet n lu ai majaw, n lu shapoi ya ga ai lam hpe mung, chye na dat shangun lu ga ai. Wa Jau ni yawng a poi nhtoi galaw lai wa ai shiga. August shata praw 4 ya shani ang ai Wa Jau ni hpe makawp maga ai san pra ai John Vianney a poi, Wa Jau ni yawng a poi nhtoi shani hta, Yangon sasana hta nga ai Wa Sara Daw ni hte Wa Jau ni gaw, poi nhtoi masat 14000 chyoi pra hkum sin akyu hpyi ai adoration lamang hpe, Yangon Saint Mary kaw, shana de maga 5:00 chyen kaw na, 6:00 chyen laman galaw lai wa ma ai. Akyu hpyi lamang hpe Yangon ningtau Sara Daw Francis Than Tun woi awn nna, Wa Sara Byin a matu, mungkan ting hta nga ai Cardinal ni hte Sara Daw ni a matu, Wa Jau ni yawng a matu, akyu hpyi ai. Asak kaba na hkring sa la sai Wa Jau ni, machyi makaw hkrum nna, hkam kaja lam n nga ai Wa Jau ni a matu, akyu hpyi ai. Lam amyu myu a majaw jau prat kawn hkring mat ra nna, kaga lam yan hku nawku hpung hta ap nawng nga ai ni a matu akyu hpyi ai. N nga masai Wa Jau ni a wenyi ni yawng, ngwi pyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu na matu, akyu hpyi ai lam galaw lai wa ma ai. Myitkyina sasana hta magam gun nga ai Wa Sara Daw hte Wa Jau ni gaw, masa lam a majaw, jau ni a poi nhtoi masat hpe, Wa Sara Daw kaba Cardinal Charles Bo Myitkyina kaw du ang ai ten, lai wa sai July shata 23 ya shani, mai byin ai Wa Jau ni yawng du tsup nna, myit sumru kyu hpyi hpawng hte, 10000 chyoi pra hkum sin ai kyu hpyi lamang hpe, Myitkyina Sang Kalumban nawku jawng wang hta galaw lai wa ma ai. Nawku hpung masha ni yawng mung, Wa Jau ni yawng a matu, galoi mung myit dum let kyu hpyi ya nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hka madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Chan Hkin mahkawn da ai, Laizin Bum hpe dum ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadawng mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du nga ai Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, ya aten hta anhte Wunpawng ramma ni yawng hpe, Hkrit tsang ra ai lam mahkra kaw na lawt lu na matu, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga la ya mi ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Dingsing jau a seng lana sara ninghtawn, Bumzit pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, Ya ten namhpam hta lam dam nga ai Wunpawng ramma ni, myu sha ni yawng, myi malai lu wa mu ga, akyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin jau ginwang, Balu Awng Myen mare kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi kaw nna, Malaysia kaw shanu nga ai kasha kanam kashu ni, Salang Mat hte Maran Sau Bawk hte, kanam na pa lu tawng dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Manmaw Sara Taw Ginwang Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawng, Bakarai mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ya ten mungdan magam bungli hpe gun hpai nga ai Myu Tsaw Share Ninghkring ni hte manang garat rai nga ai Shadang Francis Mahtu Tu Awng madat hkam la lu ga, myit n-gun jaw let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htinghkyung kaw du shanu nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, ya ten Miwa mung Yingjang kaw du nga ai Maran Gam hte Aning Nang Doi Yan ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat ai gaw, Esta Dashi Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Laizin Bum hpe dum ai ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Ngai nga lai wa sai Laizin Bum, shanglawt ginjaw nan rai nga, nampu nampan ni pu sawm ai shara, kasi pyaw dik ai ginra. Ngai nga lai wa sai nta hpe grai dum, malap n lu hkai sum nampan hpung, galoi ten she bai du na, yup mang shingran htu mu taw nga. Jahpawt mana ten pahkye nsen moi, ya ten du hkra pra pra la nga. Myu tsaw myit ni rawt jat lu wa, Laizin Bum a asak rai nga. Ginjaw salang ni, myu tsaw manang ni, dum dik la nngai. Kawa Karai shaman chyeju hte, Laizin Bum hta bai hkrung ga lu ai. Ngai nga lai wa sai Laizin Bum, shanglawt ginjaw nan rai nga. Nampu nampan ni pu sawm ai shara, kasi pyaw dik ai ginra. Ngai nga lai wa sai nta hpe grai dum, malap n lu hkai sum nampan hpung, galoi ten she bai du na, yup mang shingran htu mu taw nga. Jahpawt mana ten pahkye nsen moi, ya ten du hkra pra pra la nga. Myu tsaw myit ni rawt jat lu wa, Laizin Bum a asak rai nga. Ginjaw salang ni, myu tsaw manang ni, dum nsen bum hta bai hkrum ga lu ai. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 0745150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.